Владимировна аслӑ княгиня килсе ҫитрӗ. Хаклӑ хӑнана Шупашкар яланхиллех ҫӑкӑр-тӑварпа чӑн чӑвашла ӑш-пиллӗн кӗтсе илчӗ. Княжна Романова килнипе пӗр питӗ савӑнатпӑр кунта килнӗшӗн. Пирӗн питӗ пысӑк чыс. Тата пирӗн ун ҫине хӑйӗн ҫине пӑхса курас килет. Мӗнле вӑл хӑй ун ҫине хамӑр куҫпа пӑхса илес килет. Мария Владимировна аслӑ княгиня кӑҫал 60 ҫул тултарать. Мадридра пурӑнать. Вӑл республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулас кӑмӑллӑ. Варнава митрополитпа та курса калаҫасшӑн. Игорь Поручиков, Ольга Григорьева, Евгений Анисимов. Республика. Республикӑра таса шыв программӑна пурнӑҫлама сахал мар укҫа уйӑрнӑ пулин те, ӗҫмелли таса шыв ыйтӑвӗ халӗ те ҫивӗч тӑрать. Кун пирки паян правительствӑри канашлура калаҫрӗҫ. Ӑна Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Юлашки вӑхӑтра экологи хӑрушлӑхра пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Юханшывсемпе кӳлӗсем вараланса пыраҫҫӗ, заводсем сывлӑша сиенлӗ хутӑшсем кӑлараҫҫӗ. Ялсенче тирпейсӗр ҫут ҫанталӑка варалакан вырӑнсем пур. Ҫавӑнпа ӗҫмелли таса шыв ыйтӑвӗ ҫулсерен ҫивӗчленсе пырать. Кунта Раҫҫей Правительстви халӑха ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтересси пирки йышӑну кӑларни вырӑнлӑ темелле. Анчах программӑна пурнӑҫлас тӗлӗшпе чӑрмавсем чылай. Михаил Игнатьев хальхи вӑхӑтра республикӑра темиҫе ҫӗрте шыв объекчӗ тунине палӑртрӗ. Анчах строительство организацийӗсем тивӗҫӗсене кирлӗ пек пурнӑҫламаҫҫӗ. Проектпа смета докуменчӗсем экспертиза витӗр тухнӑ. Конкурссем ирттернӗ, бюджетран укҫа уйӑрнӑ. Анчах ҫынсем патне ӗҫмелли таса шыв халӗ те ҫитеймен, терӗ вӑл. Вӑрнарти, Йӗпреҫри, Улатӑрти Кире поселокӗнче пурӑнакансем, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ тата Патӑрьел тӑрӑхӗсенче тӗпленнӗ ҫынсем темиҫе ҫул ӗнтӗ таса шыв ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Ларура строительство валли документсене кирлӗ пек хатӗрлеменни ҫинчен асӑнчӗҫ. Ҫавна пула проекта улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Строительство организацийӗсем шыв объекчӗсене Раҫҫейре нихӑҫан та усӑ курман технологипе тата оборудованипе тума тытӑннӑ. Ҫакӑ та ӗҫе вӑраха тӑсса янӑ. Михаил Игнатьев ку енӗпе яваплӑ ҫынсене тимлӗрех ӗҫлеме, ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтерме, Ҫулталӑк вӗҫӗччен Ҫӗрпӳри, Йӗпреҫри, Шӑхасанти тата Шӑмӑршӑри Палтиел ҫывӑхӗнче шыв тасатакан сооруженисене хута яма хушрӗ. Шупашкарта аслӑ ӳсӗмри халӑха грипрен прививка тума тытӑннӑ. Ӑна Сывлӑх наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ирттереҫҫӗ. Вакцинацие чи малтанах медицина ӗҫченӗсене, вӗрентӳ учрежденийӗсенче тӑрӑшакансене, автотранспорт ҫинче ӗҫлекенсене, коммуналлӑ сферӑра вӑй хуракансене, студентсене, 60 ҫултан аслӑрах ҫынсене тата пурӑнакан вырӑнти больница ҫумне ҫирӗплетнӗ пациентсене йыхравлаҫҫӗ. Ҫулсерен грипран прививка туни чире шала каясран упрать, теҫҫӗ Роспотребнадзорта. Эпидеми вӑхӑтӗнче тирпейлӗх пирки те манмалла мар. Алла супӑньпе пӗрмай ҫумалла, халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенчен пӑрӑнма тата уҫӑ сывлӑшра ытларах пулма тӑрӑшмалла, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла. Вара пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулмалла. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Ноябрӗн 10-мӗшӗ шалти ӗҫсен органӗсенче ӗҫлекенсен кунӗ. Оперӑпа балет театрне паян служба ветеранӗсем, участковӑйсем, следовательсем тата ытти пайсенче тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Юлашки ҫулсенче шалти ӗҫсен органӗсен тытӑмӗнче пысӑк улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Вӗсене полицейскисем теме тытӑнчӗҫ. Чӑваш Енри патшалӑх влаҫӗн право сыхлавӗн органӗсем тата общество организацийӗсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ май республикӑра преступлени тӑвассин шайӗ чакнӑ. Ҫивӗч ыйтусене гражданла эксперт пӗрлӗхӗсене анлӑн явӑҫтарса тӗрлӗ вырӑнта уҫҫӑн та тӗплӗн сӳтсе явни хӑрушлӑха вӑхӑтра сирме пулӑшать. Республикӑри хуласемпе районсенче право йӗркине тивӗҫлипе тытса тӑрасси ҫине Хӑрушлӑхсӑр хула программа шайӗнче ӗҫе кӗртекен хальхи вӑхӑтри техника хатӗрӗсемпе усӑ курни ырӑ витӗм кӳрет. Ҫакӑ халӑх ҫӳрекен вырӑнта тата ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва шанчӑклӑн тӗрӗслесе тӑма май парать. Республика Пуҫлӑхӗ уявра Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерствин пӗтӗм йышӗ саккунлӑха тата обществӑри йӗркелӗхе, граждансен прависемпе ирӗклӗхӗсене хӳтӗлес ӗҫре хӑйсен служба тивӗҫне малалла та чыслӑн пурнӑҫласа пырасса ҫирӗп шаннине палӑртрӗ. Чӑваш Республики полицейскисем хӑйсен службинче, хӑйсен ӗҫӗнче яваплӑха туйса, хӑйсен тивӗҫлӗхе пӗрремӗш вырӑна хурса хӑйсен ӗҫӗсене йӗркеллӗ туса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир Раҫҫей Федераци шайӗнче ытти регионсемпе танлаштарсассӑн паянхи куна обществӑллӑ йӗркене. Пӑсакансене тупса вӗсене айӑплани питӗ пысӑк кӑтарту. Хӑйсен пуян опытне полицейскисем ҫамрӑк ӑрӑва панӑшӑн тав турӗ. Михаил Игнатьев малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме пурне те ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тата телей сунчӗ. Чи маттуррисене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Мускавра та йӗрке хуралӗн чи лайӑх ӗҫченӗсене чысларӗҫ. Ҫак йыша Шалти ӗҫсен министерствин Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмӗнче тӑрӑшакан Александр Алексеев та лекнӗ. Вӑл профессипе чи лайӑххи конкурсра ҫӗнтернӗ. Раҫҫейри чи лайӑх полицейскипе манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева тӗл пулчӗ. Все, пошли. Александр Николаевичӑн вуннӑмӗш класс пӗтерсен юрист пулас ӗмӗт ҫуралнӑ. Алла аттестат илсен сывлӑш десанчӗн ҫарне лекнӗ. Ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе икӗ ҫул пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн Шупашкар районӗн каччи 1990мӗш ҫулта патрульпе пост службин ӗҫне вырнаҫнӑ. Ҫав ҫулах юридици институтне вӗренме кӗнӗ. Ӗҫре пӗтӗм вӑйне хурса чунтан ӗҫлекен йӗрке хуралҫи штаб ертӳҫи таран ӳсме пултарнӑ. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн хӑйӗн вӗрентекенӗсене тав сӑмахӗ калать. Ман телее, манӑн наставник питӗ ӑнӑҫуллӑ, йӗркеллӗ наставник лекрӗ Степанов Геннадий Петрович. Вӑл пире ӗҫлеме вӗрентрӗ ҫак милици преступленисене уҫса пама милицинче ӗҫленӗ чухне, мӗнле калатпӑр вырӑсла, нюх теҫҫӗ. Александр Алексеев Раҫҫей шайӗнчи конкурса иккӗмӗш хут хутшӑнать. Пӗлтӗр вӑл республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Мускаври тупӑшура ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗреймен. Кӑҫал вара Александр Николаевича ҫитекенни пулман. Конкурса хутшӑнакансем видеосюжет хатӗрленӗ. Вӗсенче йӗрке хуралҫисем хӑйсен ӗҫне кӑтартнӑ. Жюри членӗсем халӑхпа уҫҫӑн калаҫнине, вӑрӑ-хурах тунӑ преступление вӑхӑтра уҫӑмлатнине кура хакланӑ. Службӑра паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн медале тата професси конкурсӗн ҫӗнтерӳҫин дипломне вӑл Раҫҫей шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗн Сергей Герасимӑн аллинчен илнӗ. Александр Николаевич питӗ хисеплӗ сотрудник. Ӑна пӗрле ӗҫлекенсем питӗ хисеплеҫҫӗ. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тунӑшӑн вӑл конкурса кайма тивӗҫлӗ пулчӗ. Конкурс вӑл Мускавра иртнӗ. Унта 83 регионтан пуҫтарӑнса вара вӗсем хушшинчен те вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнса Пӗрмай килчӗ. Пире питӗ уншӑн кӑмӑллӑ. Александр Алексеев ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн вун-вун наградӑна тивӗҫ. Коллективра пӗр-пӗрне хисеплесен ӗҫ те кал-кал пырать, тет вӑл. Коллектив йӗркеллӗ пулнинче пӗтӗм ӑнӑҫу. Хӑвӑрах куратӑр, наверное, пирӗн Ҫӗнӗ Шупашкар хула полици отделӗнче питӗ кӑмӑллӑ атмосфера. Пӗр-пӗрне веҫ ӑнланса ӗҫлетпӗр. Ҫавӑ питӗ вӑйлӑ пулӑшать. Ман ҫанта конкурса каясси те, ҫак ҫӗнтерӳ те именно пӗтӗм коллектив вӑйлӑ ӗҫленинче, пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫленинче. Чи лайӑх полицейские ӗҫре ҫеҫ мар, ҫемьере те хисеплеҫҫӗ. Ҫывӑх ҫыннисем ӑна юратни пурӑнма та, ӗҫлеме те хавхалантарать, вӑй-хӑват парать. Александр Николаевич малашне те йӗрке хуралӗнче вӑй хума ӗмӗтленет. Полици тытӑмӗнче ун пек ырӑ кӑмӑллӑ, професси тӗлӗшӗнчен хӑйне куллен аталантаракан ӗҫчен ытларах пулсан аванччӗ. Вӗсем Чӑваш Ен ят-сумӗ, мухтавӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Чӑваш Енре Атӑл тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк пушарнӑйсен смотр-конкурсӗ иртрӗ. Кӑвар чӗреллӗ ачасем Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленине пуҫтарӑнчӗҫ. Пултарулӑха кӑтартма конкурса пӗтӗмпе 14 команда килсе ҫитнӗ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ Чӑваш Енрен. Ҫӗмӗрлери Хутар шкулӗнче вӗренекенсем конкурса пӗр уйӑх патне хатӗрленни сая каймарӗ. Сцена ҫинче хӑйсене аван кӑтартрӗҫ. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Татьяна Шустова ҫамрӑк пушарнӑйсен дружинине ахальтен кӗмен. Шкул хыҫҫӑн вӑл МЧС тытӑмӗнче ӗҫлесшӗн. Шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ медицина институтне вӗренме кӗресшӗн. Ун хыҫҫӑн эпӗ МЧСа ӗҫлеме кӗресшӗн, сусӑрланнӑ ҫынсене пулӑшасшӑн. Ҫамрӑк пушарнӑйсен конкурсне пирӗн кӳршӗсем Мордва, Чӗмпӗр, Тутар Республики хутшӑнчӗҫ. Чи малтанах шӑпӑрлансем хӑйсен командисемпе паллаштарчӗҫ. Пушар хӑрушлӑхӗ ҫинчен хатӗрленӗ видеоролика кӑтартрӗҫ. Хӑйсен ӗҫӗсемпе тӗплӗнрех паллаштаракан стена хаҫатне тӑратрӗҫ. Ҫавӑн пекех конкурсра ачасен пултарулӑхне хак панисӗр пуҫне жюрисем Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти шӑпӑрлансен электронлӑ майпа ӑсатнӑ ӗҫӗсене пӑхса тухрӗҫ. Пӗтӗмпе 14 ӗҫе пахаларӗҫ. Чи пултаруллисем Мордвапа Шупашкарти 47-мӗш шкул ачисем пулчӗҫ. Вӗсем Атӑлҫи тӑрӑхӗн ят-сумне Мускава хӳтӗлеме кайӗҫ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене патриотла воспитани парасси, вут-ҫулӑмпа кӗрешме вӗрентесси. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев. Паян Раҫҫейри хаваслисемпе тавҫӑруллисен клубӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӗршывра ӑна пӗрремӗш хут 2001 ҫулта уявлама пуҫланӑ. Чӑваш Енре те ҫак куна хаваслӑн ирттерчӗҫ. 10,000 ытла кулӑш ӑстине пӗрлештерекен юхӑм пӗтӗм республикипех КВН уявне ирттерет. Паян кашни вӗренӳ учрежденинче хаваслисемпе тавҫӑруллисен клубӗ пур. Унсӑр пуҫне республикӑри тӗрлӗ организацире шӳте кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та КВНа полици ӗҫченӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Сцена ҫинче пакунлӑ артистсем тӑнине те пӗрҫем ӗненмеҫҫӗ тетӗр. Чӑваш Республикинче КВН командисен шучӗ ӳссех пырать, тет Чӑваш Енри КВН директорӗ Михаил Елисеев. Хӑш-пӗр чухне сцена ҫине чӑн лекторсемпе вӗренекенсем те шӳтлеме тухаҫҫӗ. 10-12 ҫулхи ачасем аслисемпе пӗрер шӳт тусан пушшех те савӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра пурӗ ултӑ лига йӗркеленӗ. Тӗп хула, Аслӑ лига, пӗрремӗш, шкул тата лига старт. Кашни лигӑн хӑйӗн итлекенӗсем, хӑйӗн хӑйне евӗрлӗ шучӗсем. Пирӗн КВН ӑстисем телевиденипе пӗрремӗш каналта та ҫуталса илнӗ. Общага пӗлтӗр те кӑҫал та Мускав сцени ҫинче чи кулӑшлӑ шӳтсене янраттарнӑ, чи пӗлтерӗшли тата пахи премьер-лигӑра пулма тивӗҫнӗ. Молодой человек, а угостите девушку чем-нибудь? А чё я? Ну, я вам нравлюсь? Ну, нормально, да? Ну, угостите. А поверни спиной. Что, хотите посмотреть на меня с другой стороны? Не, хочу посчитать деньги, чтобы ты не видела. Ну что, хватает на коктейль? Мне хватает. Вот и сиди тут один жлоб. А я и сидел. Чё подошла, непонятно. Кулӑс ӑстисемшӗн КВН вӑйӑ кӑна мар, иккӗмӗш ӗҫ тата пурнӑҫ та. Куракансемшӗн вара кулӑш та савӑнӑҫ. Халӑх яланах камит КВН концерчӗсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Светлана Лекимова, Галина Титарчук, Александр Петров, Республика. Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче Кӗрӗксен тӗнчи курав малалла ӗҫлет. Унта хатӗрленӗ репортажпа эсир ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр, уҫӑ эфирта тепре тӗл пуличчен. Куравра тем тӗрлӗ кӗрӗк пур. Кунта кашниех хӑйне кӑмӑла кайнӑ тумтире туянма пултарать. Яланхиллех шашкӑпа сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗксене уйрӑмах кӑмӑлласа туянаҫҫӗ. Каҫхи тӗлпулӑва каймаллинчен пуҫласа кашни кун тӑхӑнса ҫӳремелличченех. Кӗрӗксене Ставрополь крайӗнчи Пятигорск хулин Аэлита фабрики ҫӗлет. Кӗрӗксене ятарласа суйласа илнӗ паха тиртен ҫӗлеҫҫӗ. Вӗсем пурте кӗлетке илемлӗхне палӑртмашкӑн пулӑшаҫҫӗ. Куравра кӗрӗк туянакансем пурте кӑмӑллӑ, хакӗпе те килӗшӳллӗ. Енчен те укҫа-тенкӗ ҫитмест пулсан кунтах кредит илме пулать. Хӗл ӑшӑ та илемлӗн килтӗр тесен специалистсем сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗреке туянма сӗнеҫҫӗ. Унпа ҫил-тӑманран та, сивӗрен те, ҫумӑртан та хӑрамӑн. Пӗр хӗл кӑна мар, темиҫе ҫул тӑхӑнма пултаратӑн. Сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗреке кӑмӑллакансем кунта хӑйсене килӗшӳллӗ, кӑмӑла каяканнине суйласа илме пултарӗҫ. Пӗтӗмпе кунта пин ытла модель тӑратнӑ. Сӑмах май, кӑҫал шурӑ, хӑмӑр тӗссем модӑра. Чылай чухне кӗреке ҫулланнӑ хӗрарӑмсем ҫеҫ тӑхӑнаҫҫӗ теҫҫӗ. Ку апла мар. Кӗрӗксен тӗнчи куравра ҫамрӑк пикесем те хӑйсене килӗшӳллӗ кӗрӗк туянма пултарӗҫ. Ӗлӗккен те илӗртӳллӗ кӗрӗксем, пальтосем, жилетсем 40-мӗш размертан пуҫласа 72-мӗшченех пур. Вӑхӑта нумай ан тӑсӑр, Ставрополь крайӗнчи Пятигорск хулин Аэлита фабрики ҫӗленӗ чаплӑ кӗрӗксене туянма васкӑр. Курав Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче ноябрӗн 5-мӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшӗччен, ирхи 10 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен ӗҫлет. Кунта меллӗрех ҫитме кашни 15 минутран Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнчен тӳлевсӗр автобус ҫӳрет.